Serevou. Ia. A Serevou ena veibogi kece sara ni Moniti. Moniti, Tusiti kei na cava sa muduta, kei na siga cava? Moniti, Tusiti, veimasiga kece mai na Moniti kei na Vakaraubuka. Moniti, Tusiti, Vukelulu, Tule, Vakaraubuka. O raica tiko vaka sa dua tani na kemu rairai. Io. Na sa vola ni sa pingi, sa pingi mai. Sa pingi. Io, raica kemuni tu vaka ni sa kalokalo tu na kemuni rairai. Kalokalo, e? Io. Kemuni ka tera sarasara live tu mai ena vuku ni nodaru Serevou. Nanuma, kevaka o ni taleitaka na nodaru Serevou, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Me rawa ni na gole lesu tale mai na kia. Vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai vanua tani. Dua tani tiko na draki, duidui tiko na draki vata kei na gauna. Keirau sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni waqa levu qo na MV Bogiko, na kena dau namaki tu na nodaru Serevou. Mai vei ira na veimatasere rogo na noda vanua. Qori. Na nodra dau biuta mai na talanoa ni sere, ra vola, ra biuta ka tona, ra ni dau mai talanoataki yani kina vei keda. E, bula vinaka vei Sere na Waqa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni nodaru Serevou. Right. Serevou, Serevou ena bogi vinaka edaidai, da vakavinavinaka tu vakalevu vei kemuni kece sara veiwekani. Io. Ni dau nanamaki voli ga mai. Right. Ena vuku ni nodaru Serevou, ena veibogi kece sara ni Moniti. Io. Vakaraubuka. Dina sara. Kei na Lotulevu. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, e. Right. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tu mai qo ka vei Balekade, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Io. Ena bogi vinaka nikua, vakatale kina vei kemudou kece sara na veiwekani. A dau vata voli mai, mai na vanua levu o, na vanua levu o Switzerland, kei kemuni kece sara ena vanua levu o Amerika. Io. Vakatale kina vei kemuni kece sara ena vanua levu ko Australia kei New Zealand. Right. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM itokani. Ena bogi vinaka edaidai. Vakabula, da sa digitaki. Io, vakabula tale vei kemuni kece sara ga na wekada, o ni sarasara voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi, vakacagau tiko qori na yadra bogi. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni veisemati. Qori. Ka vakatale kina vei kemuni kece sara na dau vata voli mai na noda veikorokoro. Bula re, bula re. Ena veiyanuyanu, na veitokoni ni tauni. Ni sa qai vakasaqara toka qori vakayakavi. Vakanuinui vinaka tale. Serevou ena Viti FM. Na Serevou ena Viti FM. Io, Serevou ena Viti FM, ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka, keirau sa veikidavaki tu yani ena vuku ni dua na vakacagicagi lekaleka. Right. Mai na siga Vakarauwai, Siga Tabu. Keirau sa vakabula tu vei kemuni kece sara ena vuku ni kena sokotaki tale na waqa levu qo ka na MV Bogiko. Right. Ena bogi vinaka nikua. Io. E nomuni itokani dau veiqaravi Samu Turaga Tani. E qo Samu Digitaki. Keirau sa vakabula tu vei Sere na Waqa, io, Baladina Direki Rabuli. Mataiasi Tawake, bula vinaka qo ga Niusiladi. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Io, vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi, o ni yadra bogi voli kina. Na kidavaki kemuni kece sara ga na sema voli mai vanua tani. Vei kemuni kece sara sema tu mai vale, vakacagau tu mai qori na vakayakavi, sa qai vakasaqara tu na vakayakavi, rusuka tu na itubutubu. Io. So beka ra so se yaqona tu. Moniti sara, dina ni Moniti dau siga dredre toka. E, na dau totoka tale ga me dau toka na mo sa tekivu ga na Moniti. Tekivu tu na gone yaqona. Ka cabote ga dua na macawa ni qaravi itavi, dua tale siga vou. Qori. Toka me dau kidavaki toka ena dua na tano ena vuku ni suka toka mai na cakacaka qori, dua na gone yaqona toka vakacakacaka vata. Veitalanoataki tu ena vuku ni itavi sa mai qaravi ena siga nikua. Ia, rogoca vei kemuni na veiwekani, na sega ni tauri keda vakabalavu na gauna ena bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru Serevou, nodaru Serevou. Right. Me sa na talanoataka mada vei kedaru o Samu Digitaki ena bogi vinaka nikua. Ia, vei kemuni na wekani, na nodaru Serevou ena bogi vinaka nikua me vei iratou na matasere na Tonight Fiji. Tonight Fiji, rogo tale tiko na voqa ni domo i Liam, na yaca ni nodaru Serevou ena bogi vinaka nikua, Bulubulu. Io. Vakabauta ni vuqa vei kemuni ni sa dau sa rogoca ga na vosa qo na bulubulu. Ena votu mai vei na nomu vakasama na vosa qo na bulubulutaki. Io. Kei na dua na tovo vakavanua na noda bula na kawa iTaukei. Qori. Na bulubulutaki. E dua na veiqaravi vakavanua. Oya na kena dau lai cavuti na kena veivosoti kei na vuvale. Io. Vakabauta vei, kevaka sa mani drotaki beka o goneyalewa se cauravou. Io, na bulubulutaki e dau caka oya, e? E dau caka ena gauna e drotaki kina o goneyalewa. Qai laki, dau laki caka gona na bulubulutaki. Io. Na gauna sa gole kina o cauravou kei na vuvale ni yalewa, sa koi na tabua, se na dramu karisini beka, na suludruti. Me sa lai caka na kere vosoti kei na vuvale ni yalewa. Ka vaka tale kina, rawa ni na lako tale ke sa lai veitalanoataki kina na veika sa rau tuvatuva tiko kina o cauravou me baleta na nona sa vinakati goneyalewa. Ena tu na noda tuvatuva vanua vei keda na kawa iTaukei na bulubulutaki. Ka sa dua tu na tiki ni veiqaraqaravi vakavanua ena gauna dau lai Kere vosoti kina na vuvale ni cauravou kei vei gone yalewa. Vakabibi ni rau sa tiko vata oti mai, e? E, vei kemuni na veiwekani sema tiko mai ena bogi nikua, na talanoa ni sere na Bulubulu mai vei ratou Tonight Fiji, ena voqa ni domoi Liam, da na rogoca sara mada yani ena bogi nikua. Rogoca vei kemuni kece na veiwekani, dua nomu like, share na live video qori, ena kena levu na kena vinaka. Dodomo vu ni veirauai, daru bucina vata mai. Se mata tu na veikilai, solisoli sa tadu mai. Dredre ni muvu ena veisiga, sa isaluaki wale ga. Au gadreva mo kila, mo kila ni rui domoni iko. Ni rui domoni iko. Dredre ni bula ena veisiga, sa isaluaki wale ga. Au gadreva mo kila ni rui domoni iko. Ni rui domoni iko. Noqu lewa, au tubera na batina qo me vakadei ni noqu dodomo meu mai bulubulutaki iko. Iko ena matadra kece sara na wekamu, noqu cala au mai vakatusai au, vakanamata yani ki na siga ni vakamau, vakamau, vakamau. Sa noqu na bula marau, niu sa sereki mai na ivau. Au liga lala tu ko i au, loloma vutuniyau. Dredre ni bula ena veisiga. Cauravou kei na goneyalewa, ena bogi ni Bulubulu. E vei kemuni na veiwekani mai ena Viti FM. Right. Ni toka mada na qaravi sa turaga taqi na maka na taro. Right. Ni dua na gole ga mai qoka.